Jinata wasabaiga. Ribago okobeka the funds echota itago drill amache ndowata amache secondary gari chibate chikware ko drill ya amache bora chi pipe the community enyora amache noro kwaro ine kitwate vera mukwane intwe twacharega bunabageni dalibo baka nababoli igega mubwata amache mwede banaki yabero kosi asibole na engane iyo abarai ababora kantura unajuru mubora kakuru 93 ngatigerwa abana batatu ngasomi mushuko na gakole sukuru akwa gantigera abana nasomi ryo mwana onoyo mumura tari korikwa ona tusinyirenga ababora kaba barabura batamenye tinse y'abantu bari nabasomete nababwate grade lakini muntu okomulika takati ayo ababura kapura ado kumitira kintu bono maito menyete nse to menyete ne yara igaso merete Kenya poteke ni teaching naona moyire ori kuko lyane ila takeire ko ituno mu MCA akamuko abantu bake ndabandeka kubita mu muka mu nyarebe mu nasari igaze ko yani nakera wa kwere mu kacho sigeta kirinde obo musani wa basani ekero utanyu musani bono wele tu Watigende koba abanene sukuru bale nara ngabwate mwarenga nabarayi ongina wakwanira ongina ndoyo komotoka mbugo tekoi kone kero kuna omwezi wachiraiga mama donya toto etoko musaba muna mabera abantu avango maene baro batigera abana chitakana nabangi nababoraka bale masinani bate manyeti totagete kumusabanga mama county nuanje otokonyere abangi nababoraka bali batige tuwabake n'abana babo bali baro muna chitakana obakonye muna chinyagitari yekuwagaji banyare ko babakwamusa na amache kaboje abana bali bibwa abababwate kibesa bali class ke goro bagora tabana baba balikwa yati mama county inere ngekera ko amina Ama ito genda kane kenyongo oranyore siro dige go waka. Mutata yoyo. Oyo onjuna baba baba.